Malawi Today. Omulindine Lea Malikano kumapoyamba na imitu yake. Bungwe la MERA lalengeza za kusintha kwa mitengo yogulira mafuta a galimoto. Bungwe la MEC layamba layimitsa kulengeza zotsatira za madera a phungu 15. Monkhani zina pali mantha kuti kusintha kwa ulamuliro kukhoza kukhudza ndondomeko ya ulimi ya chaka chino. Tili ndizi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA lalengeza za kusintha kwa mitengo yogulira mafuta galimoto a petro komanso diesel. Kupyolera muchikalata chomwe bungwe lidatulutsa ndipo chasayinidwa ndi wapampando wa bodi ya MERA a Charles Kambauwa, mafuta a petro tsopano adzigulitsidwa pa mtengo wa 3,499 kwacha kuchokera pa 2,530 kwacha, kukwera ndi 38.30%. Diesel tsopano adzigulitsidwa pa mtengo wa 3,500 kuchokera pa 2,734 kwacha, kukwera ndi 28.02%. MERA inakweza mafuta awa komaliza mwezi wa Novemba mchaka cha 2023. Bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission MEC layamba layimitsa kulengeza zotsatira za madera a phungu 15 ndipo madera awiri kuchitikanso chisankho. Izi ndi malinga ndi wapampando wa bungweli ya Annabel Ntalimanja omwe amalengeza gawo lomaliza la zotsatira za phungu a nyumba ya malamulo. Iwo ati zotsatira za maderawa aziwerenganso kamba kuti mavoti onongeka anali ochuluka kuposa nambala ya mavoti omwe amapikisana amasiyana, ndipo malinga ndi gawo 96 ndime 1 loyendetsera chisankho akuyenera kutero. Madera ake ndi Mzimba South East, Nkatabe Central, Njinji South West, Salima South, Salima Central East, Lilongwe Nsinja North, Lilongwe City Kampuno, Lilongwe City Ngwenya, Dedza Boma, Machinga North East, Balaka Mulunguzi, Mulanje West, Blantyre City Sochi Zingwangwa, Luchenza Nsanje South. Antalimanja atinso commission yafafaniza chisankho cha Lilongwe Bwaira kuphatikiza kuntandire Ntsiriza, ndipo idzachitanso chisankho kumaderawa chatsopano kamba kuti amayendetsa chisankho mderali sanatsate makamaka omwe amayendetsa chisankho mderali sanatsate malamulo. Ndipo apolisi amene amagwira ntchito ku nyumba zokhala mtsogoleri wa dziko awachotsa nkuwatumiza m'madera ena kuti azikagwira ntchito zosiyanasiyana. Apolisi ena awachotsanso m'maboma nkuwatumiza ku nyumba za mtsogoleri wa dzikozi. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Mukalata imene tayiona yopita kwa apolisi okhuzidwawa, apolisi oposa 100 awasamusa kuchoka nyumba za boma za Kamuzu Palace, Sanjika Palace, Zomba State Lodge, Nzuzo State Lodge komanso Chikoko Bay State Lodge kupita malo osiyanasiyana maboma kuti azikagwira ntchito zawo. Apolisi ena awasamusa kuti azikapereka chitetezo kwa mtsogoleri amene akupuma Lazarus Chakwera. Amene amayankhulira apolisi mdziko muno a Peter Kalaya ati nkhani iyi ndi apachiweniweni. Malinga ndi kalata imene taonayi, apolisi ambiriwa achoka ku Kamuzu Palace pamene ena achoka ku Sanjika Palace. Mukalata inanso imene taona imene ikusonyeza apolisi ambiri amene achoka m'maboma kuti azikagwirira ntchito ku nyumba za mtsogoleri wa dziko ikuonesa kuti a Blessings Chikwatu amene adali wachiwiri kwa mkulu wa polisi yaneno m'boma la Neno amusankha kukhala woyang'anira wachitetezo wa mtsogoleri wa dziko kapena kuti guard commander. Apolisinso ena awachosa maboma ndipo azikagwirira ntchito zawo ku nyumba za boma. Kaswiri pa nkhani za chitetezo a Sheriff Kaisi ati izi zosadabwisa makamaka pano pamene ulamuliro ukusintha. Mtsogoleri amene amusankha kukhala mtsogoleri wa dziko lino a Peter Mutharika akuyembekezeka kulowa nyumba za bomazi akamulumbirisa loweruka lino kukhala mtsogoleri wa dziko lino. Iwo alowa m'malo mwa mtsogoleri amene akupuma Lazarus Chakwera amene adamugonjetsa pa chisankho chimene chapitachi.
Bwalo lalikulu la milandu mu mzinda wa Blantyre lati lilengezabe tsiku limene lidzayambe kumva nkhani yokhudza ngongole ya 8 billion kwacha imene kampani ya People's Trading Center PTC ili nayo kwa ogwira ntchito ake akale 620 komanso ena amene amaperekera katundu ku kampani asanayitseke. Mbali zokhudzidwa pa nkhani zikupempha bwalo kuti likakamize kampani ya Press Corporation Limited PCL kulowererapo ndi kulipira ngongole za anthuwa. Tikamba kuti PCL idalonjeza kuthandizira kampani ya PTC magawo osiyanasiyana monga kubweza ngongole zake. Daniel Zimba akufotokoza. Weruza ku bwalo lalikulu la kumva nkhani zotere Amasauko Msungama analengeza lachiwiri kuti adzayamba kumva nkhani mwezi wa Novemba chaka chino kutsatira pempho la oyimira kampani ya PCL yomwe idali ndi gawo lalikulu mu sitolo ya PTC. Yemwe akuyimira bungwe la Press Corporation pa nkhaniyi Mordecai Msisya wauza Times kuti iwo ndi okondwa kuti bwalo lamva pempho lawo ndipo ati pofika mwezi wa Novemba adzakhala atamaliza zokonzekera zawo pa nkhaniyi. Ndipo mbali inayi a Bruno Matumbi yemwe akuyimira odandaula pa nkhaniyi omwe ndi ogwira ntchito komanso operekera katundu akale ku PTC ati ndiokhutira ndi zimene bwalo lanena. Tidafunsa ku Press Corporation kuti apange zimene analonjezazo anakana ndi akakana timapita ku court kuti akhoti alamule kuti apange zimene analonjezazo zokuti apereka ngongole zonse za PTC. Ndelero nkhani imayenera kuti imvedwe koma aloya amene akuyimira PTC anena kuti angosala masiku 14 kuti amalize zokonzekera zawo kuti mlandu umvedwe ndi akhoti avomera auza kuti amalize zimene akufunazo koma mlandu umvedwa ndi kuti mu November. PTC idali imodzi mwa sitolo zotchuka komanso zikuluzikulu za boma la Malawi mzaka za mbuyomo, koma mwezi wa March 2022 kampani ya Press Corporation idagulitsa sitoloyi ku kampani ya Tafika Holdings. Malipoti akusonyeza kuti sitolo ya PTC idadutsa munyengo zovuta pachuma asadayitseke chifukwa imakanika kulipira ogwira ntchito ake, operekera katundu ake, malo komanso zinthu zina pa malonda ake. Izi zidachititsa kuti ogwira ntchito ku sitolo ya PTC achite zionetsero. Kenaka bwalo lalikulu lidagamula kuti kampaniyi ayitseke kamba kakuti idalibe ndalama zokwanira. Pali mantha kuti kusintha kwa ulamuliro kukhoza kukhudza ndondomeko ya ulimi ya chaka chino. Boma limene likuchoka pa mpando lidali pakalikiliki ogula fetereza komanso zipangizo zina za ulimi pokonzekera ulimi wa chaka chino. Koma kadaulo pa nkhani za ulimi apempha boma limene likudzali kuti lichite chotheka pofulumizitsa zonse zofunikira kuti alimi asakhudzidwe ndi kusinthako. Isaac Salima akufotokoza. Nyengo ya ulimi ya chaka chino yangosala pang'ono mwina masabata asanu ndi atatu kuti iyambe. Boma limene likuchoka pa mpando la Malawi Congress Party lidali pakalikiliki ogula fertilizer komanso zipangizo zina za ulimi pokonzekera ulimi wa chaka chino. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera adalengeza kuti alimi amene apindule ndi ndondomeko ya chaka chino ya fertilizer komanso zipangizo zina zosika mtengo ayamba kupindula pofika pa 1 Oktoba chaka chino. Koma pamene boma latsopano likutenga ulamuliro pali mantha kuti alimi akhoza kukhuzidwa malinga ndi kusinthaku. Mmodzi wa akadaulo pa nkhani za ulimi mdziko muno Alena Chimwaza apempha adindo kuti achite chotheka kufulumizisa ndondomeko zonse zofunikira kuti mulimi asavutike. Komano tikayang'anira kalendala ya ulimi panopa ndiye kuti ndi nthawi yonena kuti mwina dziko lino tizikangalika kwambiri kuti zokonzekera za ulimi umenewu zili pati. Ndi nthawi imene tilimo pano ndikhulupirira kuti boma limene langotola kumeneli likhala pa ntchito yayikulu imene kwena kuti igwirike kwa masiku ochepa. Ndipo winanso amene amayankhula pa nkhani za ulimi mdziko muno a Felix Jumbe adagwirizana ndi zimene Achimwaza adanena. September ndi mwezi unoti kunoku ku Malawi we are in the middle of preparation for the season, and like nthawi zimachitika mu May zimachitika zikuti kuyamba season nde zikhala ngati noti ma arrangements ngati aboma lapita alisana pange ma arrangements monga ngati ama program ngati AIP or even the procurement ya fertilizer, we are still behind. Boma limene likubwera la chipani cha DPP lakhala likuonesa chidwi pa nkhani za ulimi, koma chipanichi sichidafotokozepo pamene chizachitire pa nkhani ya fertilizer osika mtengo wa AIP. Mu mfundo zake zokopera anthu chipani cha DPP chidanena kuti chizayambiranso
ndondomeko ya Farm Inputs and Subsidy Program imene inkadziwika bwino kuti FISIP, imene idayambisa mulamuliro wake mbuyomu. Ndalama zokwana 131.6 billion kwacha ndi zimene boma lidayika padera kuti adzigwiritse ntchito pa ndondomeko ya chaka chino ya AIP. Mwezi watha achakwera adafotokoza kuti atsitsa mtengo wa fetereza mwakuti thumba lolemera makilogramu 50 aziligulisa pa ndalama yokwana 90,000 kwacha kwa alimi ochita ulimi ngati bizinesi. Ndipo achakwera muthenga wa kwa Malawi adafotokozanso kuti alimi amene apindule ndi ndondomeko ya AIP ya chaka chino apitirizabe kugula fetereza olemera makilogramu 50 pa ndalama yokwana 15,000 kwacha. Pakadali pano pamene Amalawi akuyandikira nyengo ya mvula, nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati kuchita zinthu zosiyanasiyana zokonzekera komanso zopewera ngozi zomwe zimadza mu nyengo ya mvula pofuna kuteteza Amalawi. Malinga ndi mkulu ofalitsa mauthenga ku nthambi ya Dodma Chipiriro Khamula, nthambi yakwanitsa kuchita zokonzekerazi m'madera omwe amakhudzidwa kwambiri ndi nyengoyi monga boma la Nsanje. Akhamula akufotokoza. Ngati nthambi tugwira ntchito zosiyanasiyana ngati njira yokonzekera ku ngozi zogwa mwadzidzidzi komanso kuonetsetsa kuti anthu akuchilimika ku ngozi zogwa mwadzidzidzi komanso kusintha kwa nyengo. Posachedwa apa tamaliza kuyika mgula kapena kuti dike mbali mwa mtsinje wa Milole Mwana omwe umapanga malire maboma a Nsanje komanso Chikwawa cha ku East Bank, ndipo wakhala usautsa kwambiri pa nkhani ya ngozi zakusefukira kwa madzi. Kuonjezera apo tasamutsa mawanja oposa 15,000 kuchoka ku Makanga limene ndi deraso limene lakhala likuzunguza kwambiri mamuka ku nkhani ya kusefukira kwa madzi, ndipo anthu amene anakasiya dera lotchedwa Osiyana kumeneko ndi kwa mfumu yaikulu Mulolo ku Nsanje. Cholinga nchonena kuti chiyepetse chiwerengero cha anthu omwe akukhala m'madera achiopsezo komanso kuonetsetsa kuti anthu akukhala m'madera oti ndi abwino. Nthambi ya Dodma yalangiza anthu kuti adzikhala ndi chidwi pakuonera komanso kumvera mauthenga azanyengo kuti athenso kuzikonzekeretsa paokha. Popitirira ndi nkhanizi, mgwirizano wa zipani ku chigawo chakumpoto Northern Alliance Bloc wati mgwirizano omwe udachita ndi chipani cha DPP ndi wazitukuko zomwe boma likuyenera kuchita ku chigawochi osati maudindo. Mgwirizanowu udachita zokambirana ndi chipani cha DPP motsogozedwa ndi mtsogoleri wa chipani cha Solidarity Alliance Victor Maziopa, President wa National Development Party Frank Mwenefumbo komanso yemwe anali sipikala wakale Richard Msowoya. Kuchokera ku Mzuzu, Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. Mtsogoleri wa chipani cha Solidarity Alliance Victor Maziopa wauza Times kunena kuti adagwirizana ndi chipani cha DPP kuti choyambirira akalowa mboma adzamange sukulu yenjede ya Mombera yomwe adalonjeza mchaka cha 2009 komanso kumanga bwalo la ndege la Mzuzu International Airport. Maziopa omwe ananenanso kuti iwowa ndomwe adatsogolera gulu lomwe linkachita zokambirana za mgwirizanowu ndi chipani cha DPP anati adauza chipanichi kunena kuti chikuyenera kumanga zipatala ziwiri ku Eutini ndi Werangeni zomwe zidzagwire ntchito ngati za boma, ponena kuti chipatala chokhacho cha Mzimba chikuchepa kufikira anthu mbomali. Iwo anena kuti mu mgwirizanowu chipani cha DPP chidavomereza kuti chichita zitukukozi komano pokhapokhapo ngati anthu akuchigawo chakumpoto adzapereke mavuto ochuluka ku chipani cha DPP kuti apita Muthalika apambane pa chisankho. Mgwirizano wa ife sunalipoti atipase kaya udindo kuti chani ayi timafuna kwambiri tingoyang'ana nkhani za chitukuko. Ndi Northern Alliance inagwirizana ndi DPP kulowa mboma limodzi kuti tiyang'ane kwambiri zitukuko zomwe zakhala kuti sizikutheka kumpotoko anthu akwathu ndi odandala kwambiri. Poyankhula kwa atolankhani a Muthalika adanena kuti iwowa awunikira kale zinthu zofunikira kuchita ngati chakudya, fetereza, mafuta a galimoto ndi kusowa kwa ndalama zakunja kuti azikonze kenaka ndi kuwunikira zinthu zina zomwe zingafunike kukonzedwa patatha nthawi yotalikirapo. Katswiri pambiri komanso yemwe amayankhulapo pakhaliza ndale kuchoka ku sukulu yenjede ya Mzuzu a Crispin Mphande anati a Northern Alliance akuyenera kuti achenjere chifukwa Muthalika akuti akuona kwambiri Aineke Chihana achipani cha Ford ngati ogwiranawo ntchito omwe sali mgwirizano wa zipani za chigawo chakumpoto. Tinayambira po press conference inachitika. It was very clear kuti adagwirizana kuti Aineke Chihana ka wachiwiri kwa president wa dziko lino.
ndipo mgwirizano wawo pezakazogawana maudindo osiyanasiyana. Izo zinalipo mu mgwirizano wa zipani za DPP komanso a Ford. Mutharika adalonjeza kusankha Chihana kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino komanso mamembala ena a chipani cha Ford maudindo osiyanasiyana m'boma. nalo bungwe la anthu ofalitsa nkhani mdziko muno lalowa mu mgwirizano ndi sukulu ya ukachenjede ya UNICAF pofuna kulimbikitsa ntchito yabwino imene bungweli limagwira. Mgwirizano umenewu wachitika lachiwiri mu mzinda wa Lilongwe pamene bungweli lapeza konso thandizo la ndalama zokwana 2 million kwacha zoti zithandizire msonkhano wawo waukulu. Wezigausi ali ndi ripoti. Poyankhula pamwambowu msungichuma wamkulu wa bungweli a Grace Hala anati zimene zachitikazi ndi zabwino kwambiri. Iwo anati mgwirizano wawo ndi sukulu ya ukachenjede ya UNICAF uthandize kwambiri ntchito zawo mdziko muno. Ndifeso othokoza kwambiri chifukwa cha ndalama imene atipasa kuti ikathandizire komanso ndife othokoza chifukwa cha mgwirizano omwe tasayina panopa. Kuchokera mu mgwirizano umene atithandizira ifeyo ngati ofalitsa nkhani bungwe lathu ndi mamembers athu kuti tikathe kugwira ntchito mochilimika komanso tikathe kudziwa ma skills ena anyuwani kuchokera mu makosi omwe azipangisa ang'onoang'ono amene tikuyeneranso kuti ife tithandizire kuyika content yake kuti azatipusa zotani. Poyankhulapo mkulu wa sukuluyi a Robert Lidre ati iwo amafunitsitsa kuti azigwira ntchito bwino ndi anthu ofalitsa nkhani mdziko muno. Alevizeleza Manda akufotokoza zambiri pa nkhaniyi. Izamuwa amagwira ntchito yotamandika kwa basi chifukwa muziko muno kopanda communication kopanda olemba zinthu singadziwe kalikonse mtundu wa Malawi utayika. So ndi chifukwa chake tasapotera kuti awawa tathandize ndi ndalama yokwana 2 million yoti ikathandize mu msonkhano wawo wa chaka chino. Bungwe la PRSM likhale likuchitisa msonkhano wake waukulu kumapeto kwa mwezi wa Okutobala mu mzinda wa Mzuzu. Kampani ya United General Insurance UGI yapereka ndalama zokwana 4.5 million ku bungwe la Insurance Institute of Malawi. Mwambowu unachitika ku maofesi a UGI ku Blantyre. Mwaigowero ali ndi zambiri mu ripotili. Oyimira UGI a Gordon Jamu ati chimodzi mwa zinthu zomwe kampani ya UGI imakhulupirira ndi kulimbikitsa anthu kugwira ntchito mwa ndondomeko. Iwo akufotokoza. Kwa ife ganizo limene labwera chifukwa choti zimene imapanga Insurance Institute of Malawi zimagwirizana kwambiri ndi zimene ifenso timakhulupirira ngati kampani. Ngati kampani timakhulupirira kupititsa patsogolo professionalism, kupititsa patsogolo excellence, and we know kuti zimenezi ndi zimene tidakapindule tikapita ku nyanja. And the institute kuti akwanitse kupanga event imene akufunika anthu ngati ife makampani ngati ife amu industry kuti tibwere tithandize kuti zinthu ziyende. Munthu wa chaka chino ndi munthu wabwino kwambiri kumene anaoganizira bwino malingana ndi nyengo zimene tikudutsa ngati dziko ku Malawi kuno, ngati dziko lonse lapansi, komanso patokha ngati insurance industry. Mavuto amene tikumana nawo onse ayikidwa mu mutu umenewo, kusintha kwa zinthu, chisokonezo chimene chabwera chifukwa cha technology, chisokonezo chimene chabwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo, zonse aziphatikiza pamodzi kuti kathe kuziunikira moza mabwino. Mavuto amenewo asangathe ndi kampani imodzi ndokuti atha ngati tikuaona ngati industry. So nchifukwa chinali chabwino chophweka kwa ife kuti tithandiza institute kuti tikathe kuunikirana. Polandira thandizoli, wachiwiri kwa president wa IIM Akondwani Kayinga adayamikira UGI chifukwa chothandizira msonkhanowo. Ife ndalama zimenezi zatifikadi ku Insurance Institute of Malawi, ndipo malo mwa Insurance Institute of Malawi ndife othokoza kwambiri ku kampani imene ya United General Insurance Company. Akasiku ayamba kutithandiza amakhala kutithandiza mu zinthu ngati zimenezi, ndipo ulendo unonso atithandiza ndi ndalama zokwanira 4.5 million kwacha zimene zatithandiza kuti tithe kukonzekera mwambo wa chaka umene timakhala nawo wa Insurance Institute. Ngati industry tikuyenera kuti tisinthe, tikuyenera
pamene zinthu zambiri zikuchitika, pamachitika ma disruption osiyanasiyana. Tikuyenera kuti ifeyo ngati industry tikhale anthu otha kusintha, anthu otha kupanga zinthu mosiyana, komanso kuti insurance ya ku Malawi kapena industry ya ku Malawi ikhale yokhazikika pamene pakuchitika zinthu zosiyanasiyana ku Malawi kuno komanso pa dziko lapansi. Msonkhano wa chaka chino uzachitika kuyambira pa 2 mpaka pa 4 Oktoba ndipo mutu wake ndi ofotokoza zakuwalimbikitsa anthu pogwira ntchito malingana ndi kusintha kwa nyengo. Pomaliza, kampani ya Sifao Mobility Malawi yapereka thandizo la ndalama zokwana 25.9 million kwacha ku bungwe la Development Aid from People to People DAP kuti zithandizire ntchito za maphunziro a ana ang'ono m'boma la Mzimba. Mmodzi mwa akuluakulu ku Sifao Malawi, Kenwell Lovelater Kumbanyiwa, ati thandizoli ndi mbali imodzi ya ntchito za kampaniyo zothandiza anthu am'madera. Iwo akufotokoza zambiri. Tapereka thandizo limeneli ku DAP Malawi chifukwa kuti malingaliro a DAP Malawi akugwirizana ndi malingaliro athu a kampani ya CFL Mobility Malawi amene ndi chimodzi kuthandizako maphunziro a ana asukulu amene sadafike ku primary school. So atatifikira a DAP Malawi ndi project imene akufuna kukhazikitsa ku Mzimba. Tidaona kuti ndi project yoti tikuthandizako chifukwa imalankhula ndi zolinga zathu zina zimene timazikhulupirira makamaka ku corporate social responsibility ya kampani yathu. Chiyembekezo chathu nchonena kuti ndalama zimenezi zikagwira ntchito yoyenera ku Mzimba komanso ikafikira ana amene tayelekeza kuti program imeneyi ikafikire. Komanso chachikulu tikufuna tipitse ntchito ku Mzimba ngati poyambira pathu kuti kumene zikatheka tikayesenso madera ena a dziko la Malawi. Mkulu wa bungwe la DAP kuno ku Malawi, Moses Chibwana, ati thandizoli lithandizira pa ntchito yopereka maphunziro a Mkombaphala kwa ana pafupifupi 600 amsukulu zapansi pa Mfumu Kampingo Sibande boma la Mzimba. Ifenga dada tilindima training colleges for and mwaimozi mwayo ili ku Mzimba. And katika tumuphunzisa aphunzisi tiliso ndikawo community mena phunzisa so school ya Mkombaphala kuti ana azikhawo aphunzire kukonda school. Ndiye titafikira nzathu asefawo ndibe mbuti ati joinane manja kuti tikathandize ma preschool amene ali around ku Mzimba Teacher Training College. Chinakomera kuona kufunikira kwa maphunziro ndiye anatithandiza ndi chuma chomwe chitithandize kuti tikasinthise malo amene anyamata akuphunzira nawo komanso aphunzisa amene akuphunzisa nawo pozindika kuti angophunzisa mwa volunteer alibe somaluso tabase somaluso kuti akhale aphunzisa one aphunzisa ma preschool. Chotero chitithandiza kuna kuti anyamata amene akuphunzira nawo ma preschool akhale ndi tsogolo labwino. Nkhani zathu mmawa uno ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Bungwe la Mera lalengeza zakusintha kwa mitengo yogulira mafuta a galimoto. Bungwe la MEC layamba layimitsa kulengeza zotsatira za m'madera a Phungu 15. Munkhani zina pali mantha kuti kusintha kwa ulamuliro kukhoza kukhudza ndondomeko ya ulimi ya chaka chino. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X at Times 360 Malawi, komanso star 1895 hash ndi kuchita subscribe ku 1895. Munali ndine Leah Malikano ndikufunirani mawa opambana.